Hone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 6 tarík Julai 2024, cónibar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, foila hóbor óilde, aijja Arkanor thaim dinor 2 bazde tunor mazé Mongdu thaunor uttor dháhottú asé de Cuezar mazé yó arekbar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé. Hátiyar marar mazé zalem Tedres Mog bagiye Cuezare nicána banaiyé de éçe ekkán górot foriyaré ekzon Ruáinga bári zohóm óiye, íbar nam óilde Yunus. Fúañti fúañti fouran Mongdu thaunot dabai goríbolla nigiyé de thaimor mazé honó dhaktor ókkole gorí nofaré, juab di félaiyé. Yíanolla oinno kucíc gorér hom az hom forannán basibólla. Ar goto fóoru Cuezar mazé bári mukabela óiye de thaimor mazé Cuezar manúic ókkol ze zikká fare íkka gilgói, héçe bútore ítara yó Mongdu thaunor uzu aái gilgói. Ar ziyót aiccé híyan mazé yó goto raitta ar dinor mazé lagatar marat asé de yíanolla hom az hom górot zaigói en hoi binná siríf aiccé de. É tunor mazé docá yían óigiyoi goi. Yárbaade ehóno lagatar dunu dháhottú bári fáiyar ókkol gorát asé, ar farat asé de manúic ókkol becá-becí dhorot perecanor mazé asé, ar honnúa hoókka zar endila hálotot. Yárbaade binnár thaimor mazé Mongdu thaunotó muktalif zagar mazé nicána banaiyé de éçe Mongdu thaunor Foyezi farar uggúa Ruáingar nojuwanor gaar mazé yó foriyaré becá-becí zohóm óiye. Ar ehón ziín Mog bagi ókkol Mongdu thaunore sairó dháhottú gíri dóri raikké, zaga zagattú fáiyar gorédde híin beggúlun Ruáingar fara ókkolor mazé aiyaré nicána boner forer gái. Lagatar foittó din duizon, fañszon, tinzon endila cóhid ót asé, bári zohóm ót asé. Yárbaade goto hailla yó duijjar thaimor mazé hoiyek zagar mazé fáiyar goijjé de éçe Sinafattir mazé aiyaré uggúa foijjé gái. Ar Mog bagiye reis ekkamot maredde héçe aiyaré foijjé gái de héndila hóbor ó niyoillé. Héçe yó uggúa Ruáingar juwan zibá kuli goríyaré há de, ham horos gorédde, rastattú áñçedde thaimor mazé aiyaré foijjé gái de. Ar goto hailla Haindafarar íkkattú dhoóñr hátiyar dúa ódede Mognifara Hañrifarar elakar mazé aiyaré foijjé gái. Manúic nuksan noóileyó, mogor lagatar manúic ókkol dhorot perecanot, hotúnot har moóto hondila hálotot manúic ókkol dorbodor gúrat asé. Ek farattú zan basai arek farat za, arek farattú zan basai arek farat za. Endila hálotor mazé hás gorí Mongdu thaunot ar thaunor atrafor mazé asé de Ruáinga ókkolor rait din guzara ói zargói. Yárbaade dusára hóbor óilde, goto hailla raitor 10:30 bazde tunor mazé Mongdur Zulafarattú 4 mailottú Mog bagi ókkol thaunot gólibolla bóliyaré dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyaré bicí kucíc goijjíl. Yárbaade arek dháhottú militari kaunsil hókumot thaunor bútore óti ar thaunor atrafor mazé hoiyek zagat mutayim goijjá asé de héttu yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé. Héçe bútore Cueza, Mognifara, arek dháhottú Nensong, yárbaade Zulafara, Zantoilla, eçé mutayim asé de militari ókkol yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol wafesir mazé maijjé de asé. Ziín dunú dhákor hátiyar maredde híin Ruáingar fara ókkolot ar Ruáingar gaat foriyaré foittó din lagatar cóhid ót asé. Yárbaade ar ehón ziín thaunor bútore baáre militari mutayim asé, ítara yó kene kene Mog bagir loiyaré mukabelar pozícon loi ítara muúmikká za ar motto fissá aái zagói. Yárbaade Mog bagi kene fissá ailé kene muúmikká za, endila hálotor mazé eén uggúa gónta nái de honó dháhottú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyaré Ruáinga nuksan noódde. Ar manúicor report mutabek ítara zodi muúmikká zodi endila hoiyek mac gorát táke, manúic Ruáinga ókkol kessú gúlir tole ar kessú búka fiyasa ar kessú ar dhila hálot loiyaré beggúlun fúrai zaibógoi. Ar hom az hom zodi militariye kontrol goríyaré Mog bagiré niyalaiyaré honó ekkán solucon óito, hom az hom Ruáinga ókkol basito, cánti faito. Ar zodi Mog bagi militariré hárai pozícon tarár átot aitó, hom az hom manúic Mogor hátor mazé duk faileyó laráittú basitó, hén hoói manúic ókkolé becá-becí sinta gorér. Ar ehón zalem Tedres Mog bagiye zaga zaga ziín larái nosoledde zaga asé, íinor mazé tarár torfóttu zimmadar tabbe ókkol lagatar ekzonor fisé arekzon, ekzonor fisé arekzon endila banai diyat asé, zendila Boksufara, Merendabil, Aricáfara, yárbaade Mangala Feramfuru, ikkáar hálot zendilla, héndilla goríbar kucíc ókkol gorát asé lagatar. Ar ze manúic ókkolóre dhoóñr manúic Mog bagiye banar, ítarare cúrut dedde duiyán, ekkán cúrut. Ar híyanor mazé militari goillé de fuain tákile fouron dóri don, ar ítarar nam loi, bafor nam loi aré lis gosái don. Dusára nomborot Rohingyar freedom fighteror mazé taallukat raikké de óile ar goillé de óile ítararé yó dóri don. E duiyán cúrutor uore mukammal Mog bagiye fara ókkolóre kontrol gorér. Yar baade arekkán zoruri hóbor óilde, goto hailla Nolboinnar héça hottú Monnifarar Oñrot Sangas de gáñth yíanttú háñtzon Mog bagi hátiyar loi Monnifarar uzu farádde thaimor mazé militari hátor mazé dóra foijjé. Héçe fañszon Mogor morotfuain ar duizon melafuain. Yar baade ítarar sañte ki goijjé yían elakar maincé fakka gorí hóbor nofailé yó, mogor ehón hás gorí Mongdu thounor atarafot thounor bútore bec issá baáttu giyé dé endilla Mog ókkol ziín ehón Mog bagi lorair mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ziín estemal gorér, bec issá baáttu giyé dé héndilla Mogor maiyafuain ókkole ar Mogor morotfuain ókkole maredde asé. Hás gorí híanolla hé baáror Mog híine honó fakka gorí rasta-gáth nosiné, ar honó hálotor mazé ítara militari hátot dóra yó forer, dóra foille mottor saik goille baáttu zaiyaré lorair báhana loi Arkanot zai Ruáingga ókkolóre kotole am gorér. Hotá yiánoré Ruáinggar lidar, Ruáinggar politician, activist ókkolóttu duniyaré zorur buzón saén hoi dorhás gorér. Yar baade aijja biínnalóti ehón foijjonto Mongdu thounor Cuezauti loi takriban 20 foijjonto Mog bagi eiye drone hamla goijjé. Éçe bútore Cuezar mazé bec goijjé ar oinno oinno zagar mazé goijjé. Ar ehón militari ókkol goille dé híin hom farat hom górot asé dé híanoré hé hon hon kessú Mog bagir tabbe ókkole fouron location loi foijjonto information foóñsai der, hé mutabek Mog bagi drone tuli hamla ókkol gorér. Ar dhákottu ar kessúye militarire information der, Mog bagi hon górot honnót asé nái, endilla hálotor mazé. Ehón ziín tabbe gorédde Ruáingga ókkol asé, hítara uán báfi nosaádde, ziyánor location der, ziyánor mazé Mog bagi asé, militari asé. Hén hoi doódde hóbor mutabek, hítara maille yó, Moge maille militari nomorer, militari maille Mog nomorer, moredde ódede tor koum. Yar baade yó begairot zalem boniyaré nizor koumor uore zulum gorát roiyós. Duniyar mazé manúic insánor beggúnottú aró dhoóñr golti yián de añáttu aró bicí thaim asé hén hoi buzón. Motlob, e ki óibo, kessú noóibo, aró bicí thaim asé hén hoi buzón. Ze goltigán Ruáingga koumor bútore fottí zonottú asé. Aijja híanor anjam yián tuñí aññí zani baade zodi nozane fán gorí táikke dé óile eddilla sáñza ódede. Zendilla ehón duniyai bórot 5 kuthi 6 kuthi manúic asé, oddók manúic háñdat ar oddók manúic gúmot. 5 kuthi 6 kuthi Ruáingga zati beggún zinda lacór dóilla zindigi guzara gorí féler. Ar ziín aijja 5 mac 6 mac loi tóiye dé, Mongdu adde Busidongor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanot lorair báhana loi Ruáingga ókkol cóhid ói giyói, mori giyói, begór ói giyói goi, iínor bútore kessú manúic ókkol ehón noóile militarire, noóile Mogore bicí bicí thiañ diyaré Rengun aikka Bangladecó foóñser goi. Motlob, ebar ahéri bar ducmonolla, ebarot koumó háli, zominó háli. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.